Tsali khu 200, tsali khu 200, a ze balie. Tsali khu 131. Tsali khu 131. Jisu geinu theja vorya. Kijü pete nie kenei pfhe puo chüpie Jihova ki shülie. Kenei se di Jihova lie chülie. Keli di puo mhodzü nu vorlie. Nieko Jihova Kepenuopfü tsü siliecie. U chükeshüu puo zo, mu we puo vie, we puo themia mu puo rei tuo nu kuoko zo. Tsiedo uko pastorko kethezie kehoutuo, puotei kemeyie hauha ze di u pastormiako mia puopuo kecü lietho la, uko kethezie die pie uko pesishüyawe. Kepenuopfü bu nu japie uko tsü mu, keshürho keshürhei, kenei theja pie u tsü di uko bu nu vorketuo teiko nu rei, Kepenuopfü lie shü di, kenei nu u kehou khro la vo kedie chü thienyü. Siro nie mia puopuo kecü puotei hauha nu kerüsuo kehou, kehou kemeyie hanu lerkelie pete Jisu Khrista u kelakelieu za nu nie mia puopuo kecü zelieyawe. Kepenuopfü bu nu uko ze ba di, puotei hauha ze di, zapuzayie thetshe therhu pfükelieu chüliecie. Uko mhatho sede nu uko program-u thupie zaketa la a phrü di puotei peka lalie lho. Tsiedo Niepuu die se vor uko petsoshüketuo, Eno Neisalie Keretsü, former pastor. Tsiedo ketshe tsali nu uko tashüketuo Dr. Medongulie Tsikha mu Enoli Neilhoumenuo Kesiezie, unie bu nu cie uko tashülietuo ketshe nu. Niepuu no dietho zo, tsali khu 229, hau hakelipie Niepuu rüsuolietuo thie. Tsali khu 229. Niepuu no dietho zo, n ki kezha cü, mha puo rei vor n sü kewa cü zo. No rüdi talie lho kechachie kemhie, n du kemhie kechachie rei zotuo. Niepuu no dietho zo, n ki kezha cü zo. Teiso bayie metsü kezei pete rei, khrüthemvü nie ki rei puo ba nunu, n kekhrie mu kemezhie zhapu chüya, Niepuu no kechachie dietho si zo. Niepuu no kechachie dietho si zo. Balie rüvi. Uko cie ketho die kephrü rünyülietuo, kerieu Enoli Jiesetuo Liezietsu bu keweu nu phrüshü, siro Eno Rükuohezo Sasuohu puo bu nu Ketholeshü Kesau nu phrüshü ilietuo, puotei khapie unie tsüshüya. A tsiedo phrüshüketuou liro, Pulakeshü zo thuthe 6, khusokhu 4 nunu 9. Ketholeshü keweu puo lha 213. Pulakeshü zo thuthe 6, khusokhu 4 nunu 9. Rünyüliecie, hare Israel. Jihovae uko Kepenuopfü, Jihovae puo zo. Jihovae puo zo, siro noe n melou pete se, n ruopfü pete se, mu n kekuo pete se, Jihova n Kepenuopfü khrietuo. A thie n ki diekhakeshüko pie n melou nu tuotuo. No n petsü se n nuonuoko pethatuo. Mu no n kinu ba rei, no cha nu tuo rei, zhü cü rei, siro no sie rei, süko dze pu tuo zotuo. Noe zasi chüketuo la süko pie n dzie gei khetuo, mu süko pie n mhinie donu n tekhie rütso chütuo. No süko thupie n kekha tsoko gei, mu n tsarieko gei shütuo. A ketho die phrüshüketuou, Johan thuthe 15, khusokhu 16, mu Johan 21, khuso 15 nunu 17. Puo tsügei tsayieu, Jisu khubobo kethou. Nieko a kedalie mo, derei a thuo nie kedalie. Nieko bu vo nie si vülie, mu nie si süu bu ba silieketuo la, a nieko pethoshü. Mu nieko mha kehoupuorei a za nunu Puou ki tha ro, puo süu chüshü nie tsütuo. Thuthe 21 khuso 15. Jisu mu Pitor. Uko mhatsükelie sie, Jisu sie Pitor ki, Johan nuou Simon, no hako ki a khriekuoya mo ita. Puo sie puo ki, N zo Niepuu no a n khrieya cü si ba sishü. Süsie Jisu puo ki, A kuonuoko va chüshücie sita. Siro va kenieu va rei puo sie puo ki, Johan nuou Simon, no a khrieya mo idi ketso lata. Puo sie puo ki, N zo, Niepuu no a n khrieyakecü si ba sishü. Jisu sie puo ki, A kuonuoko yo pfheliecie si. Puo va seu puo ki, Johan nuou Simon, no a khrieya mo idi ketso lata. Pitor Jisu va se puo ki, No a khrieya mo idi ketsoketa la puo nou suota. Jisu sie puo ki, A kuoko va chüliecie. Puotei hauha nu pastorko lietho la theja kecha teiu balietuo. Kepethau Vipralho bu nu puotei seshütuo, mu puotei hauha nu u pastormiako bu nu haki ha stage ki khorlie sidi kepethau Vipralho bu nu theja chakelie süsü chülietuo. Theja chalieta liro nieko pezie rei nieko bu haki tha di uko deaconpfüko siro krothoko bu nuo gei mha kevi chükecü tei puo selie idi uko puotei hauha selietuo. Nieko pezie rei haki khorlietuo mo. Deaconpfüko rei nieko mha keyie pie uko tsüshüketuo, nieko pezie rei ki khorlietuo mo. Nieko keria ki thalie vi. Uko thie teisozha hau ha, u ABCC puotei puo rhie pekreishü di, u Angamimia kehou thie 111 keba hakoha bu teisozha hau khapie u pastormiako, u liethomiako kethezie uko rükra pekreikeshü teisozha puo chücie di pie kehouko pethoshü. Mu uko rei nko council rhiekeshüu medzi di thie teisozhau khapie u liethomiako ba hurei, u pastormiako, thepfumiako shierei, thenumiako zo shierei, uko kethezie, uko va rükrakeshü, nieko lietho la, nieko pezie we. Kepenuopfü pezie we, themia kekra bakecü donu rei, nieko keda petho pekreishü di nieko bu thie kehou kepfhemia, kehou liethomia chükeba la, nieko pezie we kecü uko teisozha hau ha uko rükra pekreikecü kehou puo kehou zie we. A kehou la kechashüshütuo derei, thie uko mechü kehou pete bu, tsüphrü pete bu, u kehou pastormiako, u kelhou, u tei u za, u kikru pete se di u kehou theke khruohi rüguo sekeba la, kehou va chü Kepenuopfü kuonuoko theke khruohi keba la, uko peziekecü mu Kepenuopfü bu japie uko tsü, kekuo pie uko tsü, mhasi pie uko tsü, kekhruo pie uko tsü di uko bu Kepenuopfü lietho kevimia, Kepenuopfü zapu chü pezha pechakelie, uko teiki nu, uko lietho geinu themia kekra bu theja kezha nguliekeba mu Kepenuopfü zapu chü pezha pecha sa volieketuo la, Kepenuopfü bu uko liethokoha ha rüguolie, yalie, uko chü pekuo uko chü kethepfu si uko bu Kepenuopfü zapu chü volie khekecü mechü bu uko la kecha chülie perie nyü mu süsie nu a uko la kecha chü lashükecü tei chütuo we. Uko cie mechü kese di u liethomiako pastormiako la kecha chüshü khe. Kekhrie kemesa kerhei puo Jihova, n kekhrie kecü kevi ngukemezhie, n theja la hieko bu teisozha hau ngulie di, n tshe n thezie ba, n za tshe n za pu n die chü ba we, n pezie mu n tshe n thezie we. No japie thie, hieko Khedi kehou ha rei tsü di, hieko bu puotei, haikecü tei puo nu, nuonuo hakoha keda petho pekreishü di, uko bu n kehou kepfhemia chü, n kehou liethomia chü, n kuonuoko kepfhemia chü bakecü la n pezie n tshe n thezie we. No themia kekra bakecü donu rei, nuonuo hakoha kedashü, petho pekreishü, no uko bu n za pukecü, n liekecü, therhu mhatho hauha, no pie uko petho peseshü we. Nuonuoko bu n lietho hauha le pezalie di, no uko kiekelie kemhie uko bu uko nei di, uko nou me uko nou thepfu di, n za pu chülieketuo, kekuo pie thie, Niepuu no thuo hieko pastormiako, hieko lietho liechümiako tsücie di n ki cha. N kehou, uko lietho la hieko neikecü, hieko kethezie kepezie pie n tsüya we. Hieko Niepuu nuonuoko la, hieko neikecü n peziekecü, hieko zapu hau se di, kethezie se di mhodzü nu vor. No japie thie, n kehou, n nuonuo hakoha tsüshü, khruohishü, khruoshükelie chüliecie. Uko kelhou tei nu, uko zapu hako kinu, n kehou bu neiu nou meu nu thepfu bakezhako la, theja ngulie bakezhako la, hieko kethezie kepezie pie n tsüya we. No japie, nuonuoko tsü uko ngumezhie uko khruoshükelie chüliecie di, kelakelieu Jisu nu cha. Kekhrie kemesa kerhei puo Jihova, teisozha hau la hieko kethezie kepezie pie n tsüya we. Bahurei, Niepuu hieko thie, n nuonuo no kedakelieko, Niepuu kelhou kerheiro thenie hako la, hieko n za nunu hieko nei di, Niepuu hieko kethezie kepezie se di n mhodzü nu vorya we. No japie, thie n nuonuo hako tsüshü mu uko khruoshükelie chüliecie. Niepuu no n die nu pukeshü kemhie, n lietho ngukeliemia therhu mhatho ngulie, mhatho kezha ngulie, theja mhatho nguliekecü, no pukeshü kemhie di, uko bu n lietho kechü hanu, uko nei, uko nou me, uko nou thepfu di, uko lietho hauha, Niepuu le pezha pecha mu, hauha rhu di, n zhapu n lie chüshülieketuo japie, n nuonuoko tsü mu khruoshükelie chüliecie. Themia so nie bakecü donu, no kelhou kerheiro thenie hakoha, thepfumia shierei thenumia rei keda mu pethopie uko bu thie, n kehou nu, n kuonuo kepfhemia chü, n kuonuoko kethekemia chü, n kuonuoko kerügomia chü di, no mhatho kezha kemeyie hau pie uko tsüshüte ru, Niepuu uko bu n zhapu kechü nu, n lie kechü nu, n kuonuo hako rügolieketuo, n kuonuoko miapuorei pedzüwa moketuo la, uko bu tsorho di uko rhieko hieko tei tso chü di, no uko le pevi di uko pethokeshü kemhie di uko bu uko rhie chü di n kehou n kuonuoko hako rügo theke khruohikelie theja kekuo pie thie, Niepuu no n nuonuo kerheiro hakoha, hieko pastormia, mia thenie hako tsü mu ngumezhie khruoshücie di hie n ki cha we. Niepuu, n kituo David zo shierei, pukeshü kemhie, puo puo kelhou nu kedi kekuomia puo chü, puo kelhou nu mha puo kenei kezha kevi ke peteko ngulie. Derei puoe, n ki nu vorkecü, n kerüsuo ki nu vorkecü, n mhodzü nu vorkecü, puo süsü puo kedi ki nu teicie nie puo lhouketuo teiki rei, khunhie za rei n kerüsuo ki nu, n kehou ki nu n ze kepeza kepero kepekro di, kicie nu kepfhemia puo rüchü di, Niepuu mhatho sü chükecü süsü, zakuo kecü, vikuo kecü pukeshü kemhie di, Niepuu thie n nuonuo hakoha, no uko bu nu n kuonuo n kehou hauha kepfhemia chükecü, uko lietho kezha ngulie we, therhu mhatho pie uko tsüshü we, no uko pele uko merü di, uko pethokeshü kemhie uko di uko bu, n ki nu kekuo nguliecie, mhasi nguliecie, kethepfu nguliecie, n ki nu kethepfu mhasi ngulie moliro, themia haco thede puo, theke rügo pie, n khrüprei n kepele nu, mu n theja pfülieketuo, cha nu volieketuo, themia kitsatie tsi tso mo ze ru, Niepuu no n thuo n kekuo mhasi pie, n nuonuoko tsü mu uko khruoshükelie chüliecie. Niepuu no japie, thie n nuonuo hakoha tsüshü di uko bu, kijü nu rei Niepuu uko bu lhou khriekelie, uko bu kijü nu n lietho chüketa la, u kelhou nu rei, u kikru bu nu rei, mhapuo nu rei jütso pfhü kemezhie kemengaketa chü moketuo la, no n thuo uko rügo mu, uko yaliecie, japie uko nuonuoko rüchücie, sidi uko nuonuoko bu rei sier di, Niepuu krünuo kepele, sünu sü thepfu mu meti di, zhapu kezha kevimia chülieketuo la, japie uko kelhou nu rei, uko tsü uko nuo rei, uko kikru kelhou nu rei, süsücie di hie n ki cha we. Siro Niepuu no puotei kezha kevi hakecü nu, no japie thie nuonuo hako tsü mu pethokeshü kemhie, uko kelhou teiki nu n kehou hau bu rei Niepuu, n zapu chü pezha pecha sa volieketuo, no kepele rei mhasi rei, mu kekuo kethepfu rei pie uko tsü uko khroshü di, uko bu nu Niepuu n zapu kechüko nu, u rhieu hieu tei tsoshü di, n kehou hau se di, n zapu chü pezha pecha sa volieketuo japie thie, uko rei tsü mu japie n kehou rei tsücie. No japie hieko, Niepuu tsükeshü kemhie di hieko bu rei thie, hieko kehou lietho hako ha, khrielie, khruohilie, chü pekuolie, chü kethepfulie di, hieko bu keze kerei di, no puotei kezha kevi pie hieko tsükeshü tei hanu, hieko bu n zapu chü pezha pecha voliecie, mu n zapu zayieu chüliecie di, hieko mhako pete hieko rhakelie, hieko kelakelie Jisu za se di, kemesa kekhrie kerhei puo Jihova n ki, ngukemezhie kekhro kekhruohi theja cha mu hieko mezhie meloshüya we. Amen. Tsie deaconpfüko bu, uko kehou pete za nu, nieko lietho la, u nei we, nieko pezie we kecü, zasi, yopuo süsü khapie uko tsüshütuo, thenu kehou kezhau ki zatie nu rei mu, thenupfüko krotho ki zatie nu rei uko mha keduo puorei sa khapie, uko pesikeshü, uko peziekecü zasi mhatho, uko bu khor di tsie mhatho sü chüpie uko pastorko tsüshülietuo we, nieko khor liete. Nieko pezie, nieko pezie. Puotei sekeshü pete pezie we. Uko Jesse pfhe puo, Eno Kekhrieyie Belho mu Eli Neilhouphrenuo Belho unie kinu rünyülietuo. A n tshe a kelakelieu, n kekhrie a ze tuote, no a rhalie a krüwate, n thuo a kechü chülie. N kekuo bu hieko geinu, ru vo themia tsoliecie. No teisonhie hieko se di, n medo chülie Niepuu. A medo zo no a chülie. kekuo khashüya, a rhakelie n kekuou, a shüphra se parshüte, no a krülie a n viete, n ruopfü bu a chülie, n kekuo bu hieko geinu, kru vo themia tsoliecie. No teisonhie hieko se di, n medo chülie Niepuu. No teisonhie hieko se di, n medo chülie Niepuu. Uko puotei hau hanu, ketho die kether kephrü teiu nu kere, tsiedo phrüketuo, Zefania, thuthe 1, khuso 1 nunu 18. Zefania thuthe 1, khuso 1 nunu 18. Jihova die Amon nuou Josia, Juda nu di keba teiki, Hezekia nuou, Amaria nuou, Gedalia nuou, Kushi nuou Zefania ki kevor, Juda gei ketsokecü vorketuo. A khunuo mu themia rhe setatuo, a teirako rhe setatuo, tsiu dzükezha nu khuo rei, a kerüzhüko bu u phi mesülietuo, a kijüu zie geinu themiako dathewatuo, Jihovae siya. Kikhru geinu nu kecü teiko kro di rüsuokecüko, nu kecü di rüsepie Jihova ki shü, siro Milkom rei se rüsekecüko. Niepuu Ukepenuopfü mhodzü nu kemekrietaliecie. Kekreilamonyü Jihova teisozhau penuo bate, Jihovae ruosuo puo keseliete, puoe puo phrimiako chü kemesaliete. Sünhie a sieza pie kicie la nu rülhou kezhako pete, tsiu kecürü mu mia kemvü chüpie, u niepumia ki kechü chükeshü pete gei shütuo. Mortar nu kelhouko, krakhoikecü rei, kekreilamonyü lhithomia pete pekawate, raka chü pfütuoyakezha pete bie pejüwate. za pie tsütuo. Themia sükoe u nunu sie Jihova mha kevi chüshülie lho, morei mha kesuo rei chüshülie lho, iya. Uko kenyiko pekawatuo, tsiu u kiko perapie zhüwatuo, uko thuo kiko chülie zorei, uko süko nu lhoulie lho. Uko thuo khube pelhoulie zorei, uko süko geinu puo zu krielie lho. Jihova teisozha kezhau. Jihova teisozha pfheu pfhü, terhümia vimiako sünu. Sünhie nupfhü teisozha puo tuo, kemezhiekecü siro thenu kesuo tei puo, kepeka tsiu methuoketa teisozha puo, kezei mu thedzü keku teisozha puo, kimhu südei cü mu zibui kecü teisozha puo. Ae kemezhie sikecü se themiako gei shütuo, siro ukoe mhiciemia tuoi di chatuotuo, kekreilamonyü ukoe phouma pie Jihova petsute, uko zie nuophe tuoi pekrushütuo, tsiu uko chü bu thebuo mhiewatuo. Jihova nupfhü zha nhie, u raka chü morei u suna uko kelalie lho. Puo rhie kechü miu nunu kijü pete thewatuo, kekreilamonyü puoe kijü nu lhouketuo pete kemerie chü di puo thela chüwatuo. Kepenuopfü bu nu japie puo die phrükelieko mho shükelie chü thienyü. Puotei hau hanu, kepesikecü tei kese, sünu kerte kerieu, uko Sales Day Committee-u bu puotei selie, siro süsieu nu uko kehou nu kethupfü Neihie bu nu puotei se lalie, ituo, tsie puotei khapie unie tsüshüya. Jisu Khrista za nu, tsiu kehou mhaze, hudo sünu, kenei se di, nie pete kelushüyawe. Tsie mhodzü rei kepesishüshü vorte, mhaze tei hau nu, uko hutse 45 pethopie ba, mu hamhie di, hutseko u mese nu, u nei sie di, u kevitho se di, Niepuu zapu chü mu, mhako chü vorta zhükecü, uko rei ngu phre, si phrekecü, chü bawe. Kepenuopfü kekhruo nunu, krotseko, uthuo u kro ta ze di, u kevitho se di, zapu chü zhükecü la Ukepenuopfü pezie mu krotho pete rei pezie we kecü se di kepesishüya. Bahurei rükrei kro shierei uko mhatho chü pevi sepie uko khruohishü bakecü hakoha la rei kethezie pie Ukepenuopfü tsü mu uko pezie we kecü se di uko ki pushüya. Uko la zie merü, kejü, kathi, morei hamhie kecü rükreinya puorhi kekreikecü uko chüpie zeshü ba, niemia puopuo kecü khrüpie kekhruohi rei shü, sidi uko bu uko neilie bakecüko la rei kethezie pie Ukepenuopfü tsüya. Niemia puopuo kecü yopuorei, bahurei zie kejü yopuorei pie kekhruohi lashücie kecü uko hudou kitsa die nu se di uko pete ki chalashüya. Carpentry hudou hako rei uko kevitho se di mha kekra chülie vorte. Uko bahurei ki kechü nu se morokesuo, jokha, kikha, kezieku, theba mizü, tsiu siro kinu se morokesuonya, kehoupuorei uko order chüshü liro, uko se di hanu ha zapu chüshüketuo uko dodzü pfü bakecü, sürei se di kepesishü, thevo puo ma ikeshü hanu ha, themia kekra u kebu bakecü rei uko sishü ba. Baho shierei sales day-u pemvü di, chüliekevimia puo, u kikru sünu, u kikru za nu, thevo puorei se di kekhruohishü, puo ma puorei se di kekhruohishücie kecü süsü se di kepesi lashüya. Sales day-u tsita tsü sie uko thevo-u pie motatuo. Sikecü la, hauha le di, nie mia puopuo kecü, nie nei sie di hanu ha zapu chüshücie kecü se di peteko chieshüya we. Tsiu siro, si kenie hudo zo shierei, chükra, khuphi, khuda, kecie lievü, sidi mu kerie, hako se morosuo liro, kehouki puorei uko la dodzü pie ba zo, home delivery ketso rei chüshüliekevi, uko süsü se di kepushü, thevü puo ma ikeshüu nu liro, khriesarümia, senior C shierei, junior C shierei, mu bahurei, nhicunuoko krotho-u CM-ko, hako ha bu, thevü puo ma rei se di, hanu ha kekhruohishücie kecü süsü se di, peteko chieshü mu bahurei, uko keseko, Pastor Kethosenuo, Pastor Akhrizo mu Pastor Sorhovinuo uko dzie nu keyieshücie kecü se di peteko ki chashüya. Service zo kemo, baho shierei, fellowship chaplain-ko nu zo shierei, pie hako hanu rei dzie nu keyieshücie kecü se di peteko chieshüya. Ni hudo shierei, mha kekra se vor zeshü bate, tsanya shierei, bahurei electric rice cooker, morei kettle hakemhieko se vor zeshü ba, nie kehoupuorei pie nyü ba liro, uko dzie nunu ngulieketuo süsü se di kepu lashüya. Sekhrieko shierei mha kekreikrei di uko rhie chü di zapu chü vor zhie zo, bahurei Modi hudoko zo shierei, birthday partyko nu shierei, thenhüko nu zo shierei, uko mhako chüpie zeshü, ho chüshü ba sikecü la nie mia puopuo kecü. Hakoa se morosuo liro uko puotei kehouki puorei dodzü pie uko pfhe bakecü süsü rei se di kepushü, kitsükireiko hudo zo shierei, uko mha kekreikecü kekra chüpie zapu chü vorlie zhie. Bahurei, a mhie di mha rükra motayakezha themia huo nyi liro uko bahurei sensor kemeduonya sikecü puorei se par di zeshü ba. Dzübu nu, dzü tepie ba di dzübu chuzieta liro, uko rükra motakecü tei rei nyiya derei puothuo automatic khawaliekevi sikecü sensor puorei se vor ba, sikecü la pie nyü liro uko hudo ze di kepfhesiliecie kecü se di peteko ki chashüya we. Hamhie di hudo kekreikecü, krotsa kekreikecü, peteko u mese u za chü di, u rhie chü di, Niepuu zapu chü vorzhükecüko la kethezie pie Ukepenuopfü tsüya we. Thenu Samiapfü dapra kenie rübei khakeshü zokecü pu, derei Ukepenuopfü puoe se kha kekrathopfü kecü, kekhothopfü kecü pushü kedipuo la ga, puo puo kevitho se di zapu chükeshü la, khakeshü la kecü uko rükrashükhe. We mha kezha chüshü di, Ukepenuopfü geinu mha kezha merülie khe. We mha kecüki puo chüshü di, mha kezha Ukepenuopfü geinu merüya liro süsü si mota zo. We mia puopuo kecü hauha rükrashükhe. Ukepenuopfü za nunu mha kezha chüshü, sidi mha kezha merülie liro, sügeinu Kepenuopfü japie uko tsütuo zotuo kecü, süsü se di nie mia puopuo kecü ki cha lashüya we, mu u sie petie lashüya we. Metha di Jihova vikecü, Jihova kekhrie kelhe, we Jihova mha kezha chüshü, puo za pu chüshü, u kevitho khashü di, sügeinu theja ngulietuo lho sikecü, metha di Jihova vikecü, uko süsü rükrashü khe. A tuo di mia huo, kenudo morei u tei u za, hanu zo shierei, kecha nu shierei, morei khakeshü nu zo shierei, khashü tsolie mo ba liro, puotei hauha ze di, uko rhie chü di, Ukepenuopfü zapu chüshücie kecü se di, peteko ki chalashüya we. We mha kezha ra di, mha kezha chüshü di, Jihova kinu, Niepuu kinu, theja kezha nguliecie mu, u kikru bu rei, thenu kemene, kenei tei puo chücie kecü se di, peteko chieshüya we, nieko pezie. Ukelakelieu Jisu Khrista za nu peteko kelhou lashüya we. U kehou pede tsüphrü chükevor, late Khriesiezo Pienyü, 7 zha 9 nhie Niepuu dzie nu rülite. Puoe suomezhie kevor nunu puo se nhie ketso, u kehoue puo khruohi puo khoya kevor la, kikrue kehou thezie shüwe, kecha nu kikru va rükra sa bacie. 7 zha 9 nhie Eno Thejaser Tsikhanuo mu Eno Li Kethosenuo unie kemesa kiya chülie. U kehou za nu kenei se unie pesishüya siro, nie pezie rei va puo sie tha di mechüu pengushücie di chashüya we. Kiakia ba. Nie pezie, ba la lie vi. Junior C koe tsali kehou puo, 7 zha 19, thevatie ba 5 ki, nko kehouki nunu zapu chüshütuo zhie. Tsiedo kehouchie kezashü ba, kehoupuorei pielie di se vo zapu hau la kecha chü ba siro vor di uko zapu rünyüshücie di peteko kieshüya we. Siro mhatho hau la vorketuo zha kecha kehou ba motaketuo se pesishüya. Vorketuo Niepuu za du Khedi Baptist Higher Secondary School nu kephrünuoko par tsali mu pemo kephrü nu zapu chüshütuoya. Hadu Eno Kezhaketuo Belho Associate Pastor Niepuu die se kezashütuo, kerüsuo nu peteko kielashüya, nuo pezie. Tsiedo uko kehou nu deaconko chalie chüshüta. Puotei hauha nu uko mha kengukecü tei süsü balietuo. Puotei khapie uko tsüshüya. uko mha kengukelieko la pete keze sie thalie di ketshe tsaliu chülietuo. Jakeshü Jihova selie, kijü kelhouko puo tshecie, teikiko rei puo tseliecie. Puo nuo mu ruopfü tseliecie. Amen. Nieko pezie, la balie rei vi. Tsiedo, Niepuu die se vor uko petsoshüketuo, Eno Neisalie Kerütsü, former pastor. Puo bu nu share puotei seketa mhodzü mia kra pfhe puo, u kehou nu melietko ki rünyülie idi puotei kepesako khapie pastor, former pastor tsüshülietuo. Thiedzü Ijipt nu lhou kedie chü di, kephouma nu rühou kezie mengu a tuo sie teigei mehoshü ru Khrista ngulie a Kanan nu lhoutuote. Kanan nu lhoutuote. Kanan nu lhoutuote. Ijipt ciete. Jordan rücieliete. Kenei ngute. A ruopfü puo neite. A mha ngute. Jisu ze di cie we Kanan nu lhoute. Kephouma pie pfü di thedzü zituo. A ruopfü michie mu thedzü zituo, Khrista a penuo vor di a kelashüwate, a Kanan nu lhoutuote. Kanan nu lhoutuote. Ijipt ciete. Jordan rücieliete. Kenei ngute. A ruopfü puo neite. A mha ngute. Jisu ze di cie we Kanan nu lhoute. No rei Satan die chü di lhoutuo me? Tuo sie teigei meho mhaishüliecie, Khrista ze keselie tse no rei tsali chü di a Kanan nu lhoutuote. Kanan nu lhoutuote. Ijipt ciete. Jordan rücieliete. Kenei ngute. A ruopfü puo neite. A mha ngute. Jisu ze di cie we Kanan nu lhoute rei. U kelakelieu Jisu Khrista za nu, ler Niepuu mhodzü nu puo rüshükeba peteko kelhou shüyawe. Puotei kecha, sier zhapu kechü chü motata sü. U siezemiako, uko pastormiako mhie di, diepu prie zo pie nieko bu rünyükecü chülie lho mecie. Lukia ki durha durha kecü rhi nunu, diepu talie vi derei nieko bu puotei huoyo keze di uko Niepuu die ca puo kenie rei Niepuu a rüchü keba rünyü sü leshücie kecü nieko ki pushüya. Thie ha uko nhü pesikeshü tuoi di, u ABCC khro kehou 111 kebako nu u pastormia chükeba, uko khruohi, uko chatha, uko rüguo kebako la nu, Niepuu thezie we icü, Niepuu n pezie we idi vor di keze puo rüsuo bakecü. Thie Khrista kehou bu rei puotei hau ngukelie la Ukepenuopfü pezie. Khrista kehou puo pesiekeshü, uko cithie ha teicie 139 ta bate. ABCC khro kehou kephichüthou, kehou kezhathou, sidi mia uko pu mu uko rei sü leya. Thie Niepuu bu nu, u pastormiako ja pekreipie uko tsüphi shü di, uko bu uko rüguo mu theja ngu phi vokecü chü thienyükecü u kemengu kezha puo we. Puotei kemeyie hauha pie u kepethamia kevimia huo thehie chü di puo kehou rüguokecümia huo bu vor. Uko la rei mha kevi puo kenie rei pushü. Khrista kehou hanu phichü nhicu thie uko zha ba phrekecü süla rei chatha huo khashü rei u nei mo ru. Süko chülie mote di a bu kedo kejikecü puo bu share puotei hau se tsü la khrie se, derei u kehou nu kehou chie huo do rei pezie, u pastor rei puo thau pie a tsükeshü la puo rei pezie. Khrista kehou kerüguo hanu u pastormia uko chülie rekecü mhatsayie se puo, mu sükezie se ba derei a mhatsayie se puo, uko chülie reketa sü uko bu chütuo di Ukepenuopfü uko kedashükecü. Mu uko themia kekra sü le tuo morei lievi kecü, a sikecü puorei ta nu vorkecü la se pushünyü. Süko liro, kemesa nuyie kesepie, siekelhoumiako tsüshükecü. No rei sünu, n mese mhawa ba derei no sü chülie re. Süla uko kie pekreiliete. Kenieu ro, mia puo kelhouzhau puo thela chüta tse, kesia teisozhau puo ki vorte. Sü keseshüketuo pie uko peseshü. Uko chülie rete sü rei. Mhaca seu ro, mia puo kephouma nu tuokecü chathapie puo bu, Jisu Khrista pelelie, mu kepele kelhou se di, teigei kedi leketuo la, puo dojüshükecü, zo mo di, Puou, Nuou mu Kemesa Ruopfü se za nu, dzülu pie puo tsüshükecü. Hako, no chülie rekecü la thie, thepie kezha, Ukepenuopfü mhodzü nu, sü thepie kezha pie, uko bu, se di uko khruohi, uko chatha ba. Süla, uko thie ha keze di, uko khrieshüzhü. Uko chü kethepfushüzhü. Uko rüguo morosuo. A chülie kere uko chüshü ba tsü la, idi le kesa lakelie. Mu thie zo monyü, cie ha, u kehou, uko khriekeshü, Thenumiako uko khrie uko va rükra. A bu rei sünu mia puo chü lakecü la rei uko pezie. Thie ketso u khrie vorkecü, nieko peteko pezie, dieca sorry sa pie shüya. Uko bu u kitiekinu vorkecü mengu phre. Vorkecü ki, n pezie ho, Niepuu japie hieko ketsü, hie theja ngukelie se di nie ze kezaya we idi, uko khrie pekreishükecü, uko va rükrashükecü, chü vocie kecü die sorry pushüya we. Ketholeshü Keweu phrü vo ro nuolhou tsü phrü. Hanu phrü vo tse Israelmia puotsanuo 12 ba, uko sü si ba. Süko donu Levi yiemiako petho pekreipie, uko bu dietsi diekho puo mu kerüshü pfhekiu, mia vo penuolie kenjükecü, uko bu sü rükhutuo, sidi pie uko pethoshü. Süsie Aron nuoko, nuonuoko bu zievo chütuo di uko kielie uko pethoshü. Thie, tsanuo kekreiko, tsanuo kekrei 11ko chülie kenjüte me, süla monyü. Derei Niepuu Jihova medo mu puo mharhüko bakecü la, sü pie uko peleshüwe. Thie, uko Khrista kepelemiako, mia 330 ki kezie ba. Uko ciedo mia 400 tsoler kehou mo. Süko kirapuo tuota ga? Süko chatha ze vorketuo, sü uko pastormiako rübei peseshü mo. Derei n nuonuo, n zanuou, a zanuou, n khriethou, n siezeu, n nuo n khrieu, süko sü thie mia 2300 kezie nu tuote, cross nu tuote. Mu süko rüguoketuo la, uko kielie, uko kedalie, uko kielie, uko bu keze Khrista kedi dieliekevi zaketuo. Kro hau, hauha pie Khrista kehou hau peseshükecü sü rükra mota hiecie. Teisonhie sü n peseshü zo. Puotei pete nu pie n pese we. Niepuu bu japie u liethomiako tsü di uko bu kesorho, kesorhi, kepele nu sü rüle, Kemesa Ruopfü bu uko kechu chüpie di, thiedzü Paul nuoko, Johan nuoko, Pitor nuoko, tuo mia mhodzü nu vo tse, u khrü bu vo u sükeshü rei mengu sorholiekecü la, Niepuu bu theja sükemhiekecü pie u liethomiako rei tsüshü di, uko bu Khrista kehou la theja chü vo puo kevor tsociekecü u kemengu mu u kecha we Niepuu kinu. Tsiedo kepushüketuo liro, ta kekrei puo nu la votate. Haki ha thupie kezha, Mhasidie 29:17 nu, n nuo pethashücie, sitse puo kerüli pie n tsütuo. Puoe n nou chüpie n bu n neilietuo. Kekra die nu, tsa kenie kese nu kemhie zo derei sikecü nu parlievi ba. Derei tsie süu sü pushüya. U nuonuo chükecü, mia puo, puo kishükiya chükelie ketso rei, sürei u nuonuo chü ba zo. N dunu penuokelie, yorei u nuonuo zo, u cünuo zo. N nuo petha morosuokecü thepie, sü pie n pele. N nuonuoko mia kicuo ba shi, a si mo. A thuo a nuonuoko mia kicuo ba shi, a cünuoko mia kicuo te shi, a süko si ba. No rei sü si ba. Süla, u nuonuoko petha morosuokecü, thie hauha mha kezha puo chü bakecü. Uko keze di mha huoyo kepu votuo. Huomia la we, u nuonuo petha phi zo morei ha mo le. Ei, uko thuo, phichülie tse, silietuo le. Sikecü rei siya. Derei süu kidepuo vilietuo shi, süthedepuo vi shülietuo, puo thuo petha morei silietuo ikecü, südepuo vilietuo kecü lelie rei. Kekreilamonyü, teisodu, teizie metsi, khinhie rei, ci hiecie, tsü ciya mo le, cikecü mese le, idi petha kezhü donu rei, u die zelie mokecü, sikecü bayakecü la. N bu n nuonuoko petha nukecü hauha, thepie hauha, rüda di ta mhara puorei volie keba mo. Rüdataketuo teisozhau liro kesia teisozha nhie. Sünhie sieku sietsatie no pethaketuo ba mote. Derei no rheikeba chie, a rei rheikeba chie, thepie hau, dieca hau n khashülie kenjü. Mu no chü mota ro, sü zhakhra we kijü puo vor di shikecü kepu vor ro sü ta partuo. Ketholeshü Keweu nu, Israelmia Ukepenuopfü uko bu a themia chütuo, sidi uko keda pekriekelie seyie chü. Derei uko, Ukepenuopfü uko kedalie, uko peviekelie, sieku, suothorkecü uko donu, themia pete suota mo, themia pete situota mo. Derei, suo kenjü suo ikecü mhie, suokecü pete chü, Ukepenuopfü rütse rüciekecü ketso, puo mhodzü nu phouma pie salie kenjü, haha depuo suotele ikecü chü votakecü dze shi. Süla Ukepenuopfü puo nu rüpe di uko khapie mia di mia phrie chüwa. Teze lukia ki vota. Sikecü Ketholeshü nu ngulie. Uko siezeko, u nuonuoko sier di, a Kanan nu lhoutuote, Ijipt tse parte ikecü tsali chükeshü. U nunu vo Israelmia rüve tsüko, uko vo mia dzie nu kemezhieketuoko rükra ba. Israelmiako cü Ijipt nu kedie chükecü teicie 430 kedie chü. Ijiptmia dzie nunu kemezhie pie salie kenjü. Uko donu kepelemia hurei tuo. Süla, Niepuu hieko kemezhie thorte. Hieko kephouma la kemezhie thorte. Izü rükhruokeshü ki Ukepenuopfü uko mezhie, uko tsopfü, uko nu zhie sü silie. Sidi Mosa mu Aron puonie ketsepie Ijipt nu Faro ki shükecü. Sidi teicie 430 tsikelie nhie uko süphra la ze par. Uko süphraliete. Ta chakhrie huomia michie thortuo kecü uko nguya. Derei uko süphralie di uko ze vo. Ukepenuopfü phrapie uko krünuoko ketsü, Abraham, Isak, Jakob nuoko ketsü, Kanan kijü nu lhoutuo di uko ze partecie. Zha 40 le Kanan tsoliekevi rüve pie uko ki pu. Derei uko kephouma, phouma te sie phouma lakecü la, zha 40ko chüpie teicie 400 chüwa. Sidi uko bu kemezhiekecü süko nu tuo. U krünuo huo, sisuo ho, tsü rüsuoa mo, kerüsuo tsü Ukepenuopfü nei mo, idi kepetha tuo mecie. Mosa rei uko ki pu la pu latuo zo. Nieko chülie kenjü le, nieko haidi Ukepenuopfü nei chülie kenjü le, idi uko ki pu uko petha. Derei kephouma süsü uko geinu talie mote. Süla uko rüve, teicie 400 rüve chüketuo teiu nu, kephouma nunu talie kenjüketako, sie pesia, pesia. Sizo vo di teicie 40, uko rüve teiki nu, penuokelieko, süko sü, Joshua mu Kaleb unie bu ze Kanan nu lekecü. Mosa rei puo nu rüpethorthakecü, vo di Israelmiako dzükrilie kenjükecü, panyakecü, puo perhiethorketa la puo nu rüpe di, siu pie phi nyü sünu kecü puo pukeshü nu, puo Ukepenuopfü mhodzü nunu puo siu pie vo, ciekrie vü, puo nu kerüpe vü, süla Ukepenuopfü nei chüwakecü pu. Thiedzü uko bu vo Kanan nu lhoutuo di pie uko ze parshü. Thie we, uko kephouma nunu talie ro, uko Kanan nu la voketuo mote. Derei teigei kedi nu leketuo, sü pie uko ki pu. Süla uko silieta liro, pie uko nuonuoko ki pucie. Die sü pie uko nuonuoko pethazhü baliecie. Khise rei theva rei, khintuo pra rei tuo le rei, ba kerei siethalie rei, u nou pete se Ukepenuopfü khrüprei di süu pethatuo. Die süsü pie uko ki pushü. Mhakesimia puo, die puo, rükra si baya. Sü liro, we tepfhü nuonuo khrüsa vor di pethapie u medo nu, cihie cilie tsü chü si, süko rei chü di, u ki pfhe si baya. Derei uko nuonuoko we petha mo le. We train dogs, but we don't teach our children. Süsü, sü ketho tuo, tsü pulie vi. Uko huoki puo, mha puo, mia puo ki pu ro, merei thorte, merei thorte. Merei thorta zü la mhatsü mote me, mhatsü ba zo. Kezhü keze chü mote me, chü ba zo. Derei uko, talie thenyü siekecü die, mia u pelelie kenjükecü die kro puo pu di, uko kerüchü reiya. Uko nuonuoko pethalie mo liro, supuo, sier n ki we tuo. Supuo sier, no süker kahuo rei kengupie, bank nu kezhüko supuonie pie puo vie chüta. Kielie, no medo vi di khrüpie kebako supuonie sier weta. Hako ha, theja pie puo bu puo vie chüketuo la pethacie site. Unie ta hiecie, pethashücie si. Jisu teiki puo siedzeko donu Pitor ze kerüchükecü nhü phrüshü. Jisue Pitor ha puo nu thepfu se zü mhie, derei rüdi la mhatakecü, sikecü puo, tsükecü la puo. Puo dojü tuo sa morosuo, kekreilamonyü Jisu puo kelhou thelau chütatuo baketa la. Puo teigei votaketuo tei vorte, sicü la puo Pitor rüchü. Ukepenuopfü, uko kedaliekecü, uko kieliekecü, uko bu kephouma nunu, pfutsana keze nu, uko pha seketuo nunu, rüprei uko phau phrishükecü. Mia puo kelakelie pie puo vie chülieta ro, Jisu Khrista peleta ro, kechachie kerhei puo vietakecü hau. U kedapie sünu, kro sünu, kezha sünu. Khunhie puo, Ukepenuopfü ze di kechachie lhouketuo nu, sükecü la uko kielie, sidi uko kiepie sünu süliete. U kedakelie hau, Pitor chiekecü dieu nu uko rei le phre zotuo. Jisue Pitor ki va se, no hako ki a khrie ketho se ha mbe ga mo? Si. Hai Niepuu, no siwa le. A n khriekecü, no si tuo ba zo. Si. O, siro a n lie, n bu lie hako nu votuo. Kro hako nu votuo. Mu no chü se chülie. Icü mhie cü pie puo ki pu. Puo liro a kuonuoko va chülie. Kro hau nu zorei va chü morokesuo ba se. Ndundu nhie Jisu Khrista lie puo vie chülie di, dzülu pfülie, kepelemia puo chü sedelie, puo va chükecüu krei, süu krei di puo va chü morosuo. Süla a kuonuoko, my lambs, a kuonuoko va chüliecie, si. Dieca kenieu ro, a kuoko pfhelie. U thuo u se kepelemia di ba rei, huoki puo u diepu nu yotuotakecü, u mhatho nu mia bu pfhü pezü tuotakecü, sikecü bakecü la, pfhe morosuo. Kepelemiako pfhe morosuo, rügu morosuo, sidi pushü. Seu ro, a kuoko va chülie. Feed my sheep. A kuoko va chülie. Phichümia chüketa kro ba. Teicie 67 Jisu Khrista liepie u vie chülie di bata tsü kro ba. 450 ba tsü kro ba. Derei süko rei, teisonhie, kerünyü puo rünyü, hai morosuo, hai ro kekrü, hai morosuo le, uko hau chü di uko chatha shü morosuo lekecü, nutsa nunyüko pie, petha, chü kethepfu, mu nunyü bu uko khu zhü morosuokecü, sikecü kro süko ba. Süla Jisue Pitor bu mhatsa se, dieca kemeyie se tsüko, kro kekrei zhü se tsüko, va chü rüguo theke ze tuo morosuokecü pie puo ki pushü. Ezekiel 34 khuso 2 mu 4 nu nguliekecü. Mia krünuoko rei, mu liethomia rei, mia krütamia chüyakezhako rei, ki kepu die, u nuonuoko va chülie si moketa, sü pie pu. U tsüphrümia tsopfhü bakecüko tsopfhü va philie si mo baketa, sü pie pu. U tsüphrümia u kekhruohi se morosuokebako khruohilie si moketa sü pu. Ezekiel-e die süsü pushükecü ngulie. Paul-e puo teiki zhapu chükecü puo Mhakechüko thuthe 20 khuso 20 nu, a kethata mo zo di, nieko la viketuoko se nieko ki pu. Mechü hu nu rei, mu kiko nu rei le di nieko petha mota mo ze, sidi puo pushü. Thie, uko kro, mia 300,000 kezie kebako, uko haki ha mia tsa lau ler di Niepuu rüsuo keba zo. Mia krau, huomia leshüki nu la tuo, huomia u transfer la mhara puo vo, huomia kechükenyü la vor mota, huomia ketsa kechie la vor mota, huomia vo kehou kekrei puo nu rei tsüphrü chütuoketa la. Sidi kro kekrau zomonyü kro puo sidi tuote. Thie kro puo liro online nunu rüsuolieya di, thie sikecü puorei la kitiekinu baketa sisü baya. Niepuu medo liro, uko kehouki kesau chükelie sie, online nu kerüsuo mhatho-u khata di, peteko kehouki nu vorko mo sie, kepfhesi morokesuo de kepfhesilie kerete, sitsü bu par morosuota mo ki shi, sitsü puo le baya. Derei ketsa kechieko, kechükenjüko, la we, ba morosuo zo mu idi cha sü khrülakecü kele puo ta vorya. Paul-e, co, nieko krütamiako rei, mia krünuoko rei, nieko thie, a Khrista dorei lieyakecü hau rhiu, nieko rei nieko rhie chü di lhoushücie. Sidi pushü. Sie leshü thupie Filippiko ki keshü. U kelhouzho bu Khrista dieliekeviu ze keva zhü di lhou zoliecie. U kelhouzho, u mhatho mhachü, u diepu dieshü, u mharhüko, süko sü bu Khrista dieliekevi kezakezhü zho ze, kemhie kekhie, puo pu zhü derei hau mele la baketa sü chü mo di, keva zhükecü kelhouzho rüli se di lhoushüliecie. Uko nhü tepfhü puo pethapie u ki pfhekecü, sikecü puo kepushü. Tepfhüyo puoe cüdo puo ma pukecü, rüka 50 nunu 90, morei huo lakh rei kho baya shi, rüthor ze. Derei huomia we süko la mha mo, mhapuorei mo, kenie rei khrülie mo di icü mhie rei batuo. Derei uko nuonuoko ma we süko ki rei se. Tei mu kijü ze shierei sü ma de mo, mia puo kerheiro ma. Sü katatuo liro, Ukepenuopfü medo mote. La Mathi 18:14 nu, mia puorei bu jüketa puo medo mo, sidi pushü. Khrista u kekhrie hauha zha thor zokecü la, u rhie chü di lhou morosuokecü, u thachü kekra ze keseya zo. Derei süla di thachü sa pie baketuo sü chüsuo. Chili leshü phrü vo ro, a thuthe, a ku hau pushü motatuo. Derei mia puo Jisu Khrista pelelieketa sie puo phouma zo tuoya mo. Uko hanu lerkecüko Jisu Khrista liepie uko vie chü phrekeliemia chüte. Süla mia puo sünu lerta ro, kephouma mhatho chülie mo shie. Hanu kelhouko, huomia office nu kam chü, huomia leshüki nu kam chü, huomia mha kekrei chü. Mia puopuo kecü kelhou kemesa zho, kedietho, Ukepenuopfü khrüpreikecü zho se di lhouta ro, department kekra, thie ha, thiedzü ki puo kelhou kreite, si zotuo kecü le, mu Niepuue sü uko geinu merüya. U kinyi, pfhü se ler u kinyi chükecüko, sükirüka uko sü le pezha seya. Sükirüka ba motata sie, mha khrülie kenjükecü la, uko sü le pezha se di, sünunu phouma tuokecü krathor. Derei uko kinyi kezhatho sü uko nuonuoko zo. A nuonuoko bu Ukepenuopfü khrüprei nu, u rhie chü di lhouliecie. Mia puorei n sü chü di n khrie shülieketuo ba mo mu, idi u ki puo kepuya. Mu kepethakecü nu n mhie pushüte. Huomia si zo morei, süko sü pu zo morei, u nuonuoko khriekemo die nhie a siteya. Ei, petha moro kidi silieta. Thiedzü u krü, pfutsana nu kelhou teiki, tsü chü hie, tsü chü ro kekrü, tsü chüsuo, tsü kenyü, we sü situote. Süla, u rhie chü di, süko rükrashü di, Niepuu mhodzü nu, tsü kekrü, tsü chü ro phouma, ikecüko rükra di, pie u nuonuoko ki puya. Mia puo, Jisu Khrista liepie puo vie chülieta ro, puo kijü nu, theja rei kijü puo ki vor di shi süsü Ukepenuopfü thuo shi. Puo bu kephouma nu talietalie kelho la puo chatha zhü morosuo. Puo ki pu morosuo. Va puo, thiedzü puotei kechate, teicie kekrate. Vanlalngaka, Mizomia krüta kevithomia puo vor uko kehouki nu die pukecü. Thie Mizomia kijü nu, mia nuonuo kekra sier di u krü theja welie mote. Si. Kiüdi ga liro uko, Ukepenuopfü khrüpreilie mote, Ukepenuopfü pele mote, sidi chala nunu lhou pezie zhü di siate, kate. Sikecü la sier u krü ki chü pevi chü pe keba sü weliekecü ba mote. Si. Uko cüdo Zefania leshü phrükecü ki rei sü thupie keba ngulie. Uko ki chü ba rei le sünu lhoulie lho. Sü die kecütho nu sü. Uko, Ukepenuopfü pele moketa sie le sünu lhoulie lho. Ukepenuopfü japie u krünuo tsü kesüko welie lho. Si, süla thie uko nuonuoko bu no n nei di puo la puo khrie di puo ya di mha kesepie kebako, Puo bu welieketuoe, no puo chatha zhü zo morosuo. Chatha zhü zo morosuo kecü pushü. Mhasi 4 22, 15 nu nguliekecü, nhicumia melou nu kenya zho bu pha se baya. Kephouma melou, sinful heart, sinful heart. Kephouma melou sü pha se bakecü la, puo petha di puo sü phralie morosuo kecü sü pie pushü. Uko bu kiüdi lhou morosuo, süsü pethashüliecie, si. Uko thie uko nuonuoko, haki ha kebako rei lievi, morei kekreimia rei lievi derei, le pesuokecü sü nu pu mo derei, mhakhro puo kekrüta zhü zo liro, a pfutsa, a tsa idi kiekecü rei, kiekecü mese, derei vorzhie ho, vorzhie ho. Suonuo vorzhie sü, mo ha ro. Nhicumia puo ketseshü, dielie puo chü vor, sürei kilie shi mota, a tsa, a pfutsa derei kilie shi mota, vorzhie ho. Huomia liro, a mei derei kilie shi mo, a nuo, a pfutsau, icü, morei kepethau, morei uko pastorko, pastor icü kilie shi mota. Derei kese ro, u phone pie di, ngukemo mhie di phone pie di rüreita. Thezho, haikecü, thie mia krünuoko, kepetha se morosuokecü, kelhou zhorüli nu rei, kezemia ze mia kro nu vokecü ki rei, uko khruohi se morosuokecü, ba zo kecü rei le. Mhasi 4 22, 26 nu, uko pethashülie tse, uko phichükelie ki, süu therhie kepetha, no süu therhieta lho, sidi pushü. Thela nu, hako ha, mha kevi kro puo rei, Satan-e uko bu hako se, uko nuonuoko kinyi chüketuo, uko bu situoketuo, sü pu medo mo. Sikecü la, hamonyü, si zo morei vi, ai si ba hiecie. Sikecüko. Morei, thenu thepfunie donu rei, kedie kreikecü, bu parya. Süla, u nuonuo chathakecü nu, u mereiko pie kezhau chü mo di, office nu merei se mo kesi, derei office nu mu office nu le, kitiekinu vorta ro, u nuonuo puo cie pie sü morosuokecü. We puo khrie bakecü, no kinu vorliro a nuo, no a kekhrie hau pie n vie chüliecie. Huoniehuo khriekecü pie, uko petha morosuokecü. Thie, u siezemiako mia kekra, Ukepenuopfü za nunu, u liethomiako uko kese shücie. Nieko, mia krünuo, mia puo mia zuonuo chü parketuo teiki. Nieko nuonuoko, n kinumia nunei pfükelie nhie nu, no kecha chü di. Puo thekie, puo rüguo, no puo se share ta morosuo. We thenu thepfu kerüchükecü pete ukoe si baya. Puo va nu, puo krü puo zuo va nu tuo zo, derei puoe sü si bataya. Sidi, penuolie, zha share, no nie kerüchü keba zhorüliko se lhou partuo. Khunhie puo, no sü cie kereilieketuo retalie vi. Süla thie uko mia krünuo chükecü, mia pfutsanuo, mia tsanuo chükecüko rei, mia pfunuo, mia pfuzhaunuo chükecü, uko phichümiako rei, u siezemiako rei, u nuonuoko rei. Lerü hanu keba pete, Jisu Khrista liepie u vie chülieketa hau, rüguo, u rhie chü di rüguo, kecha chü, Niepuu ki u mezhie molo di, hau rüguo sa kemo shie, uko kepele nu thalie mo di, no cilie, no cilie ba rei, n nuo n die ze lho. Süla, no kilie di, n nuo chatha morosuo shi, süsü meyie se. Süla, n nuo pethashüliecie, mhasi 4 nu pukeshü, sitse puo kerüli pie n tsütuo. No n nuo bu vokezhü puo ki pushülie, puo chathashülie, puo sü therhieta lho, si. Süla, Niepuu bu, japie, uko tsü di, uko rhie chü. Sa lhou sü morosuote, ikecü u nounyü keba se nieko ki pu thate. Efesa 6:4 nu, nieko mia puonuoko, nie nuonuo nu va kerüdawa hie, sikecü monyü, Niepuu thatha, Mu puo zho kikemorosuoya kecüko se di uko se share shüliecie. Thepie hauha Niepuu pie uko peleshüwe. Sikecü la Niepuu bu japie uko tsü di, uko khruoshü di, uko bu, uko pesekeshü lietho thepie hauha se tha di puo kedi nu kele ki, ciya zore, themia keviu, thenu kevipfü, khriesa keviu, thenu kevi, mia zuonuo kevipfü idi, Niepuu bu japie u pete tsü di, puo theja kevi ngu phrekelie chü thienyü, Niepuu pezie we. Pastor pezie we, uko la se morokesuo, kepele kelhou nu, kikru kelhou nu, die kevi kekra se vor uko petsokeshü la, nie mia puopuo kecü, nie mese nu, zapu chükeshü pete la, nie pezie Kepenuopfü bu tsüko geinu japie, uko pete tsü sashükelie chü thienyü, ler di kerüsuo tei hau nu kepekrokeshü pete rei pezie we, uko puo thala nu kerliete, keze di thekha tsali puo chülie, uko tsali krütanie bu nu uko ta lashülietuo. Tsali khu 352, 352, tsali chü petopie Ukepenuopfü rüsuoshütuo we. O Niepuu no n kehou ze kechachie paliecie, kehoumia bu n lie chü di n lie chü nyü bi zoliecie, Jisu n thuo hie chatha di hie rükhie se tuolie. Sidi hie bu jo mo ba di n zie ngucie. Hieko bu hie nu rhe keze vi ba di, hieko bu n kemhie chülie. Teigei lhouketuoko zho kemhie liemia, hieko bu hieko zho vilie. Kepele tsa zo ba di, teigei vo lhoukeshü chüliecie, hieko vo sünu n tse ba nyü zo, hilie ro hie nei pituo. Jisu hie bu hie ta mo kemecie tsishücie. Hie zho kesuo kengu kemvü hako pete khawacie no, Jisu hie bu hie nu vi di huonie huo khrieliecie. Jisu hie bu mia hüpipie n ki shülie. Hieko bu kenu rhe keze vi ba di, hieko bu n kemhie chülie. Teigei lhouketuoko zho kevi kemhie, hieko bu hieko zho vilie. No hie bu pele tsa zo ba di, teigei vo lhoukeshü chüliecie, hieko vo sünu n tse va pezie kechü salie, hie bu pielie kevi pfhe di, thepfu si thaliecie. Hie bu kijü hanu keka le hie zocie. Hieko bu kenu he Keze di mechü kecha chütuo, Kepenuopfü puo kerüsuo tei hau hanu, uko mia puopuo kecü rüchü kesashü, zapu kekreikecüko nunu, ruopfü nu u mia puopuo kecü rüchükeshü kemhie di Kepenuopfü ze di uko mha pepi kesakelie puo u rüchükeshü, süko sü se di Kepenuopfü ze kerüchülie, uko mhatho chükhriekelieko la, theja ngukelieko la kethezie khapie Kepenuopfü tsüshü idi pete keze mechü kecha chülie di kehou bu tsilietuo. Haleluya, kerükrietho kemesa kerhei puo Jihova, n kekhrie kezhako la n za tse we. Bavüdo puoma kere, bavüdo kezha hau ha no khapie hieko tsü mu, hieko bu nu thie Niepuu, hie pastormiako la nu n thezie shükelie tei haha rei ngukelie la n pezie we. Hieko pastormiako kelhou la hie n za tseya. Uko geinu n kehou bu nu, kepele nu tuo kehie shü, thie tsokelieko la n pezie mu, a Niepuu no uko mia puopuo kecü kelhou geinu ja sashü di hieko bu nu n kepeleu se di no vorkemochie keze krotho krochü chü n zapu chü di n kedi chü pezha se tuokelie chücie. No bavüdo hau hanu hieko khro hieko khruohishü di n zapu puorhei kekreikecü peteko nunu no n kepelemiako rüchü kesakeshüko la kethezie khapie n tsüshüya we. A Niepuu no Kemesa Ruopfü nu hieko ze ba di no hieko rüchü, hieko hükeshüko la hieko kethezie khapie n tsüya. Hieko rüchükeshü die tsüko bu nu, hieko mia puopuo kecü melou nunu hieko hü ze di, Niepuu n kepele kelhou nu tuo kehie sashükeliemia chüliecie. Hieko bu nu n kepele hauha se tha di, a Niepuu n kevor tsokelie theja pie hieko tsücie. Kepenuopfü hieko n kepelemia chükecü kelhou hauha nu hieko mha kekra chü morokesuo süsü n die nunu silietuo we. Hieko bu nu hieko dojü kesa mu hieko pepi kesashükelie theja pie hieko pete tsüshükelie chücie. No ja pie hieko tsü di hieko bu nu n rüsuo mhathoko chüpie n mhodzü nu shülie, n rüsuoko bu nu n mhodzü nu lieliekeshü chüliecie. Hieko Niepuu kethezie khapie n tsüya. Hieko mhatho chütsikelieko la hieko n za tseya we. No hieko ze ba di, hieko khroshü, hieko nou kenei chü penei pekrakeshüko la kethezie khapie n tsüshüya we. Hieko ci zo di, Niepuu kekho ketse se, hieko ba hieko zhü, hieko mhatho hieko thetse nu la votuo mu, no n ruopfü nu khapie hieko tsükeshü, kenei süsü bu nu, hieko mia puopuo kecü melou nunu, Niepuu hieko khro, hieko khruohi ze di, hieko bu hieko kevo kevü cha peteko nu, n za pu chü mu n za tshe tuokeliemia chüliecie di, kethezie khapie n tsü di kelakelie Niepuu Jisu za nu chashü we. Amen.